Say hello to our Italian friends. Nej, nej. Vad? Jag skulle säga patrullen. Nej. Okej. Och vattnet det kokar. Få höra. Få höra. Uff. Det går fort då. Det är tre ben. Vi må gå sakte. Da halter det nesten ikke. Stå. Stå. Skal du bli frisk, Nayak? Ja. Det är ganska spännande att se vad hur den alltid gör då. Nayax. Och så syn på den nu väl. Hä? Nej. Bra hode på. Det dyrt å legge seg sånn, så det ikke så lett for meg å få det på. Hæ? Du? Nayak? Skal du ha det på deg? Skal du ha det på deg? Det gjemmer hodet sitt her. Det er så kjedelig å ha på seg sånn trakt. Og du ganske vant til det da. Ja. Snart du kvitt Nayak. Da går Nayak så fint på benet sitt også, sånn.